Lele ada nggak? Rumput ada misalnya Pak. Iya. Rata kasih. Rumah ibu. Plastik. Dagang itu. Berapa satu seribu? Hah? Ayam apa lele? Seberapa besar lelenya? Lelenya. Oh. Satu. Oh ya gitu. Oke. Iya. Ayamnya. Nasi putih enggak. Sambalnya guys. Sambalnya guys. Lele. Oke guys, kita makan dulu guys. Berdoa dulu. Cuci tangan dulu, cuci tangan. Guys, mari kita makan. Sambalnya 2 bungkus guys. Ini ada tempe juga. Hmm. Hmm.
Hmm.
guys. Kenyang.